Hrơi 6 tal 3 bơyan 40 hrơi. Tơlơi mơak klă tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 18, glung 9 truh pơ 14. Yêsu Khua pơhiăp pơhmutu dơ̆ng kơ ƀing pô pơmĭn sĭt gơñu tơpă hăng djik kơ arăng pơkŏn tui anai. Dua čô đĭ sang hơduah iâu laĭ, sa čô pơčơlah, sa čô tơ̆ tia. Pô pơčơlah ding dơ̆ng iâu laĭ amăng lăm ñu pô tui anai: Ơ Khua Yang Adai, kâo bơni kơ Ih, yua kơ kâo ƀu djơ̆ ôh kar ƀing arăng pơkŏn, hưp ham ƀu tơpă, hơgao kô̆, ƀudah kar čơkơi tơ̆ tia anŭn. Rĭm wơ̆t hrơi tơjuh, kâo dŏ ư̆ dua wơ̆t. Kâo tuh dua ha črăn hlăm 10 mơ̆ng djŏp anŏ kâo blơi. Samơ̆ pô tơ̆ tia dŏ pơ ataih, ƀu khĭn angak lăng đĭ ôh pơ rơngit. Samơ̆ ñu taih drơi hăng laĭ: Ơ Khua Yang Adai, pap ñai kơ kâo đa mơnuih soh sat. Kâo laĭ kơ gih, pô anai trŭn glaĭ pơ sang jing tơpă. Pô anŭn ƀu hmâo ôh, kơyua dah pô yŏng đĭ ñu pô amra trŭn, samơ̆ pô pơtrŭn ñu pô amra đĭ. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp hrơi anai ƀing ta pơmĭn hrŏm. Yêsu Khua pơtô ƀing ta hăng hiăp pơhmutu kiăng kơ ta hơdip tui hăng krăn glaĭ tơlơi soh sat ƀing ta. Anŭn yơh Khua Yêsu pơtô mơnuih lu lin, yua dah mơnuih ta khăng kô̆ ƀu thâo ƀuh tơlơi soh sat ñu, anŭn yơh ñu pơhmutu wơ̆t dơ̆ng. Hmâo dua čô đĭ nao pơ sang hơduah iâu laĭ. Pô čơlah hăng pô tơ̆ tia. Pô čơlah mĭn pơmĭn ñu sĭt tơpă, anŭn yơh ñu sat mĕ kơ drơi ñu, ƀu hmâo hưp ham, ƀu hmâo gao kô̆, dưm kông ngăn ñu pơyơr kơ Ama Adai. Mơnuih ta rin kơ ta, leng kơ soh sat soh, yua dah ta, drơi jăn ta, mơnuih ta. Khua Yang Adai hrih pơjing ta. Anŭn yơh ta hmâo tơlơi soh phŭn hăng tơlơi soh ta pô. Rĭm hrơi ta lăng glaĭ kơ tơlơi soh ta. Ta pơhaih bĕ tơlơi soh ta. Ƀu hmâo hrup pô pơčơlah anai ôh, sat mĕ kơ drơi ñu pô thâo yơh. Sĭt ñu thâo ñu rơgơi yơh. Anŭn yơh ƀing ta kơ ruai sa tơlơi hmâo biă amăng khul đet. Rĭm thŭn yan kơhmal ƀing amai tha nao pơthâo brơi kơ sang anŏ ñu, hăng sang anŏ pơkŏn, kiăng nao pơhaih pơkra yan kơhmal anai đah Ama Adai khăp pap brơi kơ rĭm sang anŏ ta. Samơ̆ ñu laĭ glaĭ tui anai: Kâo ƀu hmâo tơlơi soh ôh, tơlơi soh hơget kâo pơhaih. Anŭn ƀu hmâo hrup anŭn ôh, rĭ kơ ta hmâo tơlơi soh soh. Ta drơi jăn ană mơnuih ta hmâo tơlơi soh yơh. Anŭn yơh. Anŭn ta lăng glaĭ kơ pô ha čô tơ̆ tia anai. Ñu mơnuih kah laĭ soh sat, ñu thâo krăn kơ ñu mơnuih soh sat. Anŭn yơh, ñu iâu laĭ, hăng ñu ƀu khĭn ngă đĭ ôh akŏ ñu hăng glông rơngit. Ñu kŭp akŏ tơtia tơl lŏn. Ñu pơsăn drơi jăn ñu, huĭ kơ dưm tơlơi soh sat ñu ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn yơh rơkâo Khua Yang Adai pap brơi đa kơ tơlơi soh sat ñu, hăng pơtlaih brơi ñu, ñu ƀu kŭp kơ ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn yơh ƀing ta pơmĭn glaĭ bĕ, wơ̆t glaĭ bĕ, kơhma̱l bĕ tơlơi soh sat ta, anăm khăng akŏ, anăm ngă khăng akŏ ta. Hăng đuaĭ glaĭ pơ Khua Yang Adai bĕ. Tlaih, pơhaih bĕ tơlơi soh sat ta. Kiăng kơ tlaih mơ̆ng tơlơi soh sat, tơlơi čơlăm. Ơ Yêsu Khua, rơkâo Ih khăp pap brơi kơ ƀing gơmơi, mơnuih soh sat, mơnuih khăng kô̆, ƀu thâo luă gŭ, tŭ hiăp Ih, dưm tơlơi Ih pơtă pơtăn kơ gơmơi ôh. Tơdah anai, gơmơi bơni pơư pơang kơ Ih, yua kơ Ih pơtô laĭ yơh hră hiăp hrơi anai, kiăng kơ gơmơi wơ̆t glaĭ hăng thâo krăn gơmơi soh sat, kơhma̱l tơlơi soh sat gơmơi, hăng phaih pơkra đuaĭ glaĭ pơ Ih. Amen.